Ira ko licay itini haw. Ora kakitaan hananay a ngangan. Iraay miala to no ya kiya, to no losay, ato niya 'a'adopen. Sa o paka o kakitaan, kasomowal to ra kakitaan. Saka tosa haw, pakayni to na kakitaan a tilid haw. Iraay ko kasasiroma no roma a niyaro' pangangan to na kakitaan sanay hakiya, sanay ko. Haw, 因为 matengil ta ko i Kiwitay, latek caay ko kakitaan hanangra. Roma ko nara a pangangan tora citodongay a tomok hananay. Sa, iraay ko miso a kafana'an masasiromaay ko pipangangan tora tomok hananay hakiya, sanay ko. Ta, saikoray sato haw. Tolo kira, saikoray sato haw. Maanen ta hakiya ko pipatireng itini i hiya, i tokay, toni o tomok hananay ta, matiya to i niyaro'ay, ira ko ni o 'adingo hananay, yo 魂, yo ko 'adingo. Naway ko 'adingo haw. O laolaay ito koninian a pisingkiw ta ko tomok sanay kira. Haw, marepet ko no niyaro'ay a 'adingo nira haw. Ta, manga'ay a matiya o niyaro'ay to ko tayal itini sanay kira. Ya, hodiay, ta, sowal ho ta pakayni. Ora kakitaan han, iraay hakiya ko kahahiya nira to losay ato 'a'adopen. Kakitaan hananay ira kiya sowal kami. 所谓的有钱人 a, o kiyami honi. 有钱人. Itira tamiyan, tomok, tomok. Saway no kakitaan sa. O matengilay no tira kakitaan hananay, 就是有钱人, cisatongay. Kakitaan, tira, 大致上 sa, no, 当然, o kakitaan han, iraay to sa ko mako, nawhani o kakitaan han, 英雄嘛, 有钱人嘛, 因为去打猎是有钱人嘛. Ano mi'ad kira, kano loma' kira, kano kakitaan a 英雄. Ya, mi'adop, ano saan i, ayo, ira, o mafana'ay mi'adop, o malakakitaan iso, cidakongay iso, matahidang ko ngasangasaw kira, ato i niyaro'ay sato i, matahidang ko komaen kiya tama. 当然, iraay to, iraay matiya, to nika o ngangan to kakitaan, a saan to. Sa, ini kakitaan, iraay to kira, ira saso'ayawen, cidakongay. 大概是, maanay kira kakitaan, 也是一种英雄, 也可能也有啦. Kira sa. Roma sato 刚才有提到 haw. Itini, ato iraay to ka, 如果说, ano itini to kita i tokay, ano itini 是贤妻长生 嘛 haw, ko misingkiw, 一定要有这个有抱负、有魄力、有意愿的人，而且有能力来领导 kami popo to niyaro' haw, 一定是这样的人才是, kalatomok no mita itini i tokay sa mako. Sa, kasasiromaroma no hatiniay to kakiniyaro' haw, ay to kalecad. Manaw han to 他们的风俗习惯 haw, ay kalecad. 所以 masasiromaroma to niyan. Sa niyan i, maan han ita itini hakiya i tokay. 只是透过 haw, kitanan, 就像这个交流, maini kita, maini kita, masasiromaroma kita to macowaay a icenan haw. 哪一个部落，哪一个部落，哪一个部落， saan, naira haw. 宗法 han to a mapalisaw han kira hatiraay i, kacecay a no mita 以后的将来 haw. Saka kacecay to kita hakiya, saan to ko harateng no mita. Sa tiniyan nanay, 透过我们全部的这个tomok haw, yo sisiya no mita haw. Ato kamo malasingsiay to, ano pangiha, pacowacowa, ano haw to, 祖先 haw, ya, 宗法, ano, iya, misanga'ay, 我们这个未来，我相信, sato to ikor no mita matiya ma, itini i tokay, ati, masato to i niyaro'ay. 那大部分也是我们会来来去去嘛。Tayra kita kira i, niya to a 原乡, sa, 也是差不多会有。Maray ta ko no niya to ay no mita, saan to haw, sa, 我们努力的方向是在这里的。 他会讲。好，谢谢。 那我问一下。Ano toto'en ko tilid no niya lamit niya kakitaan ha. Kita, maan ko imi no kita. Tolon kita mamikini sa kira kita ya. Patongal hanay pakafit ko niya, ya, kay kulay. Ita. Ka, an. Ano patongal i ka'ayaw to ka, patongal i ka'ayaw to an i. Ano ini o kita ko pafon, wa, lamit ira a tilid, sanay mako a licay tonini. Ano tini to niya kita a tilid i, patongalan to ka, an i, maca to kakomanan, 有没有？Ira ko ka ka'ayaw kira. Kakomanan. Kakomanan, ira ko ka, kakeloan, kasa'opoan. Ya, tato mitongalan to ka ato an kira. Ano, niya, 对，对，对。 Hay, niya kita hanay. Kita, kita. 对，对，ano niya no ka ato an, ko satongal i 'ayaw ato i ikor. Caka iraay ko imi no to'as itiya ho, masa. Hay, palamit, o lamit to no tilid no niya kakitaan to niya kita. Sanay mako harateng tonini. 所以说 ano tomok hani. Tomok. Matengil mako, kafana'an mako tomok hani, o no Sipongay a pangangan to, tiya ho mamilisa, o mamikowan to niyaro' itiya na. Nga'ay kami a milintaw sanay ko Dipong kira. Pangangan han Dipong to tomok. Ano iyan to, ya, ano patongal to ka i, ato malan to. Katomokan. Katomokan sato kira. Ya, caay ka tatama ya. Saan mako a pakayni aca to niya lamit a tilid, ato niya no tomok a lamit a tilid. Ano caay ko ka ato an ko ka'ayaw ato kaikor i, o maan hakiya ko satongal ira. Ano tomok han, o maan ko tomok. Ano toto'en, pakayni mita 'Amis i. O, ira mita caciyaw to tomok hanay to no 'Amisay to a caciyaw. Asa ya no Dipongay a tomok hanay. 应该是 no Kariponan. Tayni han to no Holam i, o tangal ato malomata. Manga'ay han no kaysya kira. Tangal. Tayni Holam, hay. Ira ko tangal, ira ko mata. Sanay. Sanay ko tomok. Hay. O, kira, kira, tangal, mata, sanay. Tayni no Kaolaman i. 也可以啊。 Ano, malo tangal ta ato mata, ano hani. O. Saka nga'ay hakiya ko kakita. Pidoedoan to niya tomok, hay, hay, kaysya, tomok. Koranan kira. Hay, hay, hay. Hay, o, lamak, ano, alan ko no Ripon, alan to ko nani niya i. 头跟目。 对，头跟目。 Atama aro to, memo aro to. 是用这个字来解释。Hay, hay, pati ko na kasowal haw. Ano, o tomok haw. Latin ni mako a hinanay no faloco' no mako i. O kakitaan pangangan, aso tomokan pangangan, pasamaw namo a harateng. Nanay, pasanaken namo ko niya sowal, masowal to kiya. Hay, hay. Ano, to no 'Amis, kita. Hay, 对，对，对。 对, ano. Niya to harateng. Hay, kan, kan. Ini tomok i kakitaan ko matamaay aso. Ya, ano, coto, ongka no Sipong itiya ho a pangangan to mikeriday a tamdaw, 用 tomok. Sa mako a nanay no faloco'. 你有实验室啊？ 可以啊，反正有小白，地下校长就可以了。 Rokonen kita ko ita ita haw. Ano ni sakapolong ano ko a somowal. 没有关系， 没关系。 没有关系，没有关系。 对呀，坐那边。 没有关系，没有关系，你在这边跟那边没有差了。 对呀。 没有差，小白就 对，没有关系的。 你躲在那边。 你在那边反而外面看得到，你在这边看不到。 对啊，不好意思，我讲躲在那边。 没有关系。没有关系。 好，自我介绍一下。 哎，好。Kopiya, Rahaw. Niyaro' ako itini Ilicen. Ya sowal ko niyaro' ako. I Daho, kasaw ko ngangan ako. Maca kita paca. 安通。 如果在我基本头目具备的条件的话，哈，我用列的嘛，我第一点、第二点来的话，你要的话，你再参考。第一个就是说公平公正，哈。那第二个就是勇敢、善战，啊。第三个呢，是应该有指挥的能力了，啊。善于狩猎，善于捕鱼，啊，热心这个部落的事务，啊，还有口才要好，有决定这个丰年祭的计划，啊，再来就是说，家庭应该稍微要富裕一下，我呀，你来东那边打算，把口要怎么了，东我再给他当我什么，要不然就在有这个众望，富有众望的人，身体要健康啊，品性要好啊，这样嘛不比，差不多嘛啊，那个，好嘞。 好，ira ko miso a sapaca'of to pakayraay to nira a sowal. 啊，很早就上来 tini ya, niyaro', saka fana' ko niyaro' a demak. Mako a licay, saan masadak kiso ko sowal saan, o tomok hananay, mafana'ay a micifwa to ha ilisin. Anini itini i tokay sa, ano miilisin kita i, minanay kita to 经费 itini 移民局 kira. Hay. Ano awa kora 经费 itini 移民局, kiso malatomok a laten, ano awa, so'elin to awa kora 经费 移民局, madodo iso ko sapipatirengaw to ilisin itini i tokay. 哎，其实哦，以前是有这个能力的，哎，只有挨家挨户 mi, ya to sasolot to payci kira. Anini ira to kina 经费 sa. 有些时候就不收了，哎，够经费才 pisolot kira 哈。就是我在想哦，不用收，应该还是要成立，对吧？因为我们文化的传承嘛，我们，对不对？一定要办嘛。对我来讲，不是说一定要高级，因为以前也没有经费，你要来，还是要办，我说的都平常了，挨家挨户去收钱嘛，对不对？是我们有赖我们这个政府啊，现在一定给他有一点补助上的啊，还来把它等于了。 Miso a harateng i, hay, ira ko 经费 tini i 移民局 tini 政府啊，我们就 ya, to, ano ta ko no liteng a demak. Ano o mako to, o mako a licay sa, ano so'elin to awa kora 经费, liyawen ta to ni 'ayaway a demak, masasolosolot to kacacay no laloma'an, sapiilisin ita han ko itini i tokay a miso a mikowanan a 社区, mihayi hakiya. Ni mananamay to kira. Ni, caay misolot to payci. Ano awa sa to niya 补助, masamaan ko kamo o tomok. Faloco' ko kamo sapilaheciyaw to nano cacay a mihecaan a ilisin. 要办还是要办。哎，只有自己掏腰包嘛，是吧？哎，有一段时间我是这样子啊，补助款不够，这个人嘛。 哎呀。 是啊，他只有头目掏腰包。啊，哇。那真的是蛮好的。 Matoto to ka sowal, cidafongay ko tomok a, matoto to ka sowal kira. 可是你一次可以，第二次、第三次呢？这个 tati sato ko dangay no loma'. 对。 Fafahi sato fafahi. Ni ko mako fafahi sa masa. 所以 o kalihanawan to ko maanay demak. Nanay, hay, ira to ko pasasa no mita a faloco', o kakitaan itini i tokay, itini i satoingay sa no harateng tininan. Masa, caay kako, ta sowal iso saan i. Fangcal to ko sowal iso to no, 要有一个领导能力啦，要有一个，虽然你们两个讲的都是要，统称一句话是要有领导统一的人才有办法当头目，sanay ko namo harateng. Ka itini to i tokay, maan ko na tengilan haw. Ato awaay ko masadak, ato talalikor, talalikor sanay ko Ko tamdaw malatomo ato kakahiyay to. Masamaan no miso a harateng. Itini kamaro'an itini, maanay hakiya. 对，其实现在都是这样子的，很难招，在都会区有没有？真的很难招集。对，都是上班族。 对，对，samanen to ko hati, 如何去改进？Tomo kamo, 对。 以前你们的方法大概都是用什么？ 我们要比较辛苦，就是挨家挨户去拜访啊，是吧？ 变成头目兼总干事兼会计。 那么辛苦。 比较辛苦啊，在都会区的头目真的很辛苦啊。 对。 那个是你要啊，对不对？ 所以说，一个 命令就是一个动作，这边上班族又各份东西，不同的村庄的啦，真的很难召集的，你知道。还有是信仰的，不上也太多了，这个很难。 对， anamo hananay a kalatomo namo, ato 一点尊严都没有, ato 就 变成这样。 O roma ko tomo kakitaan hananay itini i niyaro' mafana' kita kira. 是德高望重，是很有权威的。可是 itini i tokay ano, 责任感。 Malaloncay to ko i tokay a tomo a. Hay, samanen ta miliyaw ko mahaenay a pinangan a demak na, madodo ita ko i niyaro'ay, maca na 第九点 ini, madodo ita ko i niyaro'ay, 那种权威，那种威信, sa ko mako a licay toninian. 我无法答复你，我现在都。好。 对，因为 tokay 这边是多元的，多元族群是没有错的。 所以，好，那我先把前面这些我 头目 的， 我 todong nira haw, 介绍过， ci ngangan ako hay, ci Sera, no taw ko niya ngangan, Kaping, haw, o sowal, hay, ngangan ci Sera, Angaw, Manali' ako, o Tatanga han ako niya. Ini to na sowal, tomok sowal to na tatay ko ni haw. O maan ko kakitaan hananay. O milicekay to niyaro'. O mikeday. Ta, masanga'. Ya sowal ko ni, misanga'ay to rikec saka caka parawraw no 'alomanay. Nikawrira, caay ka cingra aca, halo kalas a sa'opo nara mikayki, sanga' sa ko rikec, ta awaay to ko maliyangay, na ni ora kalas hananay, o tatapangan no ngasaw koninian, sa ira ho mikafit ko ngasaw koninian ho, maemin to kita a mitengil to sowal nora rikec hananay, pafeli a tomok ira, sa hatiraay ko todong no niya a kakitaan hananay niyaro'. Ta o roma maemin to masowal na kakay honi haw, ira ko mako cecay a 补充 haw, patira i honi pakayra i, 跟动植物有关系吗？Onini han, matiya to o no maan, o no Pariwan, tiya tomok no Pariwan kiyami haw, maan. 世袭 kiyami haw, o cidafongay cangra, ta lano o 平民 saan haw, 我们没有那么清楚 kita. 所以 oninian a kakitaan hananay o cidafongay, 他是不是下面有没有人 o omah nira papi, o omah nira ko tao, 我不知道 oninian. 所以为什么 o kakitaan han cidafongay sa, cidafongay to, ciseraay kira, cisera cira. Madeng cacay cira mipitaw, caay pakafilo cira, tayal han to tao sa kako. 这个里面可能有关系, o pakayni to, ta macaday no Pariwan, 世袭 hananay. Nikawrira haw, tata'ang ko mita, o ngasaw, ngasaw ko mita, ya kalas hananay no ngasaw kiyami haw. O ira ko citodongay no mita kira, ano so'elin malapalipaliw saan, o ni ngasaw ko sa'ayaway tatayra i no. Ano caay pakafilo kako sa, ta o no kakolongan niyaro' to. Hatiraay, 所以我想动植物这个关系，也是有啦, kakitaan hananay, wa iraay ko matiraay a dafok nira sa kako. Haw. Ta, o nini pakayni tona tilid hananay hay. Kita sanay haw. Ira kiya nika sowal no mato'asay ti haw, ya tata'angay a katopih kiyami, ya kitang hananay. O cidafongay ko cikatopihay to hatiniay a kitang sa mato'asay ti haw. 所以 kakitaan, o cikitangay saan ta, kakitaan, o kasa'opoan no 'alomanay kona kakitaan hananay. 大家就说呢， 大家对动植物这一边有财产的，可能都有关系。你看，算了， 所以你好，ikor to haw, ya sowal to ni, tomok haw, ya sowal, sowal ni kami haw, So, licay nira ni Payrang singsi. Samaanay hakiya, maanen ko tayal anini no itiniay i hiya i, pakapidaan sa hakiya, anawa sa ko sapafeli no siyofo, maanen to pasolot hakiya ko kakitaan. Matira, ita konini a tayal no niyaro' ano sa, samaanen to ita, icowa miala tora payci. Oniyan to ko malo sasaharateng ita. Na harateng sa mako haw. Na o mihiyaay aca kami itini haw. Ira ko kafana'an aca niyam. Nanay, onini a lowad no misaPangcahay itini. Ira ko hiya, ko 部落大学, 原民级是不用扫了哈，资源中心，ta, ya, o hiya, o nito o 头目协会, nanay. Falonen misacecay, misencin sato kita haw. Onini to haw ira to ko sapada. Tano ya sa 原民级 haw, awaay ko pinang toninian. Sa kakahanen ta ko fana' no tomok sanay itini. Caay to ko matiya ci haw, tatoy to po'ot, tatoy to pitaw, pakayni to i tangal anini. Samaanen ta pirikec hakiya. Ka ira ko kanan makita. 这就是我们后面我们都会区的头目要做的事情，你看，saka, nanay o tomok, nanay haw, 有一个热心，哦，好，要会去想，好，haenen ita patireng ko niyaro', itiya, ya serangawan ta kiyami haw, maray tayra i teloc. Anca, atek, latolotolod sato kita, awaay kini ko sakadademak, sapipacok to fafoy, awaay ano sa haw, adihay to ngaliyongiway. Ngaliyongi haw, awaay ko tanayan tona 'Amis sanay tona Pangcah. 所以 koninian haw, 做头目的要有耐心，也要有冲刺力。好，tengil to sowal no 'alomanay, maan ta hakiya. Sanay a faloco', ato koninian ko nga'ayay, sanay, sanay to kira. 所以有些哦，ta, ira to ko cecay haw, sowal ako, ira ko masasiromay to ngangan no hiya, no tomok hananay hakiya, ira. Makatengil tiwit, maan nira. Sapalengaw han nira. Sapalengaw han nira ko tomok. 所以 ano mapatay ko sapalengaw haw, oya sakakaay a kalas, mamisa'opo tiya kalas saan. Kilimen nangra, tiya mipakomodan nira 'ayaw. Ira, matengil ta kiyami tilifi haw, pakomod, pakomod sa kiyami, mikilim to 级长.